Halo semua, perkenalkan gue Kuro dan selamat datang di channel Nose. Pada video kali ini, gue akan membahas tentang makna di balik lagu Ironi dari Scope. Gue nemu lagu ini pas lagi nyari bahan untuk konten top 5 gue. Alasan kenapa gue milih lagu ini adalah karena lagu ini ngena banget di hati gue. Sampai-sampai gue nangis karena lagu ini. Lagu ini tuh cocok buat orang-orang yang lagi ngerasa lelah banget sama kehidupan. Lagi butuh istirahat sejenak, tapi dunia gak mengizinkannya. Ya, tanpa membuang waktu lagi, ayo kita bahas apa sih makna di balik lagu ini. Lagu Ironi dibuka dengan kalimat yang sangat sederhana, bukan dengan teriakan dan bukan dengan tangisan. Cuma satu pengakuan kecil, yaitu aku capek. Bukan capek karena berlari terlalu jauh, tapi capek karena terlalu lama berjalan di jalan yang namanya adalah kehidupan. Jalan yang sangat panjang. Kadang kelihatannya biasa aja, tapi entah kenapa rasanya gak pernah benar-benar berhenti. Si aku dalam lagu ini bukan orang yang kehidupannya lagi hancur. Dia gak kehilangan segalanya, dan dia juga gak tenggelam dalam keputusasaan total. Justru sebaliknya, hidupnya sebenarnya baik-baik aja, dan mungkin itu adalah hal yang paling melelahkan, karena setiap kali dia merasa kayaknya kali ini bakal berhasil, yang datang justru malah kegagalan, terus berulang dan perlahan sampai akhirnya dia malah lelah untuk berharap. Dia hanya ingin istirahat sebentar, bukan karena dia mau menyerah, tapi karena waktu terus menarik dia untuk terus maju, tanpa peduli apakah dia siap atau enggak. Dan di titik itu dia mulai menangis, tapi bahkan tangisannya pun terdengar setengah-setengah. Dia malu pada dirinya sendiri karena merasa lemah, dan karena merasa seharusnya dia udah kuat. Bagaimanapun juga, rasa malu, rasa kalah, rasa kecewa, semua itu udah terlalu sering dirasakan. Harusnya dia udah terbiasa akan hal itu, tapi ternyata enggak. Disinilah lagu Ironi mulai terasa sangat manusiawi, karena lagu ini enggak bicara tentang luka yang besar, melainkan luka yang kecil yang dikumpulkan terlalu lama. Si aku hidup di area abu-abu, nggak cukup bahagia untuk bersyukur, tapi nggak cukup menderita juga untuk merasa putus asa. Apa yang dia inginkan selalu ada, tapi selalu aja
satu langkah di luar jangkauan. Dan justru karena hal setengah-setengah itulah masih muncul secercah harapan. Dan setiap harapan itu muncul, rasa sakit pun ikut menyusul. Makanya dia sampai berkata, kalau memang mau menyakitiku, sekalian aja jatuhkan aku ke dasar. Bukan karena dia ingin hancur, tapi karena dia sudah terlalu lelah menunggu. Kadang jatuh ke dasar terasa lebih jujur daripada digantung di tengah-tengah. Sepanjang lagu ini, si aku sering terdengar sinis, seolah-olah dia marah pada dunia, dan seolah-olah mengejek nasihat-nasihat manis. Tapi kalau didengarkan pelan-pelan, kemarahannya bukan ke orang lain. Dia marah pada dirinya sendiri. Dia marah karena masih berharap. Dia marah karena masih ingin dimengerti. Dan dia marah karena diam-diam masih ingin diselamatkan. Dia tahu semua orang punya bebannya masing-masing. Dan dia tahu penderitaan bukan hanya miliknya seorang. Tapi tetap aja pengetahuan itu nggak membuat rasa lelahnya hilang. Dan ketika dunia berkata, ya udah, senyumin aja, dia justru malah makin bingung. Karena bagaimana caranya dia tersenyum kalau bahkan dia sendiri udah nggak tahu apa yang dirasakan. Di bagian lain, dia mulai bicara tentang mimpi, harapan, dan makna hidup dengan nada yang hampir acuh tak acuh. Bukan karena dia benar-benar nggak peduli, tapi karena konsep-konsep besar itu terlalu jauh dari hidupnya yang terasa berat sekarang. Yang dia minta bukan filosofi dan bukan juga jawaban yang mutlak. Dia cuma ingin satu hal konkret, sesuatu yang bisa dipegang, sesuatu yang bilang langkahmu tidak sia-sia. Tapi sambil mencari tempat untuk menangis, dia justru kehabisan tenaga untuk menangis. Kata-kata indah terdengar seperti omong kosong belaka. Janji-janji terdengar bagaikan harapan palsu. Dan bahkan harapan terasa seperti jebakan. Dan ironisnya, di tengah-tengah semua penolakan itu, dia masih lemah terhadap satu hal, yaitu kebaikan kecil dan perhatian yang tulus. Karena saat seseorang bersikap lembut padanya, dia tanpa sadar mulai berharap. Dan itulah yang paling dia takuti. Makanya dia bilang, jangan sentuh bagian hatiku yang lembut.
bukan karena dia nggak ingin dicintai, tapi karena dia takut kalau berharap lagi dia nggak akan sanggup jatuh sekali lagi. Pada akhirnya lagu Ironi bukan lagu tentang orang yang ingin mati, tapi ini lagu tentang orang yang masih hidup, masih berjalan, tapi sudah terlalu lelah untuk menjelaskan kenapa dia capek. Tentang orang yang tertawa sambil berkata, "Ya udahlah." Padahal di kepalanya semuanya sedang berisik. Tentang hidup yang tetap berjalan meskipun kita nggak benar-benar tahu kenapa kita masih berjalan. Dan mungkin itulah ironi terbesar dalam lagu ini, bahwa meskipun kita tidak mengerti tentang apa arti hidup, kita tetap hidup. Bukan karena kita kuat, tapi karena kita belum tahu bagaimana caranya berhenti. Kalau ditarik garis besarnya dalam satu kesimpulan, makna dari lagu ini adalah ironi adalah lagu tentang kelelahan yang gak dramatis. Kelelahan orang biasa yang hidupnya gak hancur, tapi juga gak pernah benar-benar utuh. Lagu ini gak menawarkan jawaban, gak ngajak kita untuk bangkit, dan gak memaksa kita untuk tetap kuat. Ia hanya duduk di samping kita, mengakui bahwa hidup kadang melelahkan tanpa alasan besar, dan bahwa kebingungan itu sendiri adalah bagian dari menjadi manusia. Ya, itulah pembahasan makna dari lagu Ironi dari Scope. Bagaimana menurut pendapat kalian? Kalau kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Kalau kalian juga ada request, boleh kasih tahu di kolom komentar. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye Nara.